Srangsalo Baijalbari thanani Bogabil border amchaio raid khlai kainwi bosta bisingo manjakha 22 kg sidi kwran. Patimungo khoroksano phano romwi manmani koktwma kwrwi, patimungno twi chaitogwi naitukmung ongkhorjak tabuk police. Patimungno twi Baijalbari thanani OC Jugol Tripura sakha, borokni thani kaisa koktwma sokpaijak tongmani border amchaio phekungni manwi khwnwi twlangjagwi tongo hwnwi. Abo hai patimungni koktwma mankha hwnkhe no a salo border amchaio raid khlai manjakha kainwi bosta bisingo 22 kg sidi kwran. Patimungo khoroksano phano romwi manmani koktwma kwrwi. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha, o sidi Bangladesh hao rohornani bagwi packing khlaijagwi tongmani hwnwi. Police phaimani koktwma mankha hwnkhe no patimung thani kharwi thangbaikha phekungni baniya khlainairok. Tini ang dipor jorao Belsora, Bogabil, Khengrabari dike mobile o tongmani, karon border o prai BSF rok complain khaio tar rajago hwnwi, aboni bagwi ang police movement o nango hwnwi ang ayang tini dipor jora thangmani. Thangtwi thangtwi ang Bogabil o sogwi phuru ani thani kaisa khobor phaikha, rubber bagano aro sidi packing khlai lai tongo hwnwi. Hinkhe ang o baganno ang identify khaikha, khaima pore ani staff bai ang thangwi aro thangwi habwi khe ang khe nokho side kaisa o wa bolong tongo. A wa bolongo no bosta borok ano nuhur khaino bol kisa lama hakchal ba nuk khaino borok kharkha, kharma pore ang aro thangwi naiwi dui bosta plastic bosta o packet, blue colour bai packing khaijak, aro mankha khulugwi naimani abo ganja no. Hinkhe aro surwi naimani 1 kg, 1 kg packet abo, duita bosta o 11 kg, 11 kg. Hinkhe no abono ang aro jehetu kebo kwrwi bolongo gana gini nok bo kwrwi ba, aro ang 106 o ang seize khaikha. Seize khaiwi bono thana tubui tabuk 176 o investigation khai tongo. Jodi no malik, jodi no chwng inquiry phaikha hwnkhe abo saboni mal abo to khus khai tongo todonto o. Jodi phaikha hwnkhe specific case wngwi thangnai. Tai hwnkhe abono tabuk thanao tubujak, bad baki todonto ni pore sai manaikha. Bazar mulyo to prai 1.5 hoite 2 lakh wngano. A salo manjakmani sidi kwran saboni abono twi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Phainai salobo abo hai saktharmung naharjaknai hwnwi sakha Baijalbari thanani police. Khwaini simi Biplobni kokthum, Chini Khorang.